Нӕ зонунцӕ берӕ нӕ кӕстӕртӕ тугъди туххӕй. Гъулӕггагӕн, анзӕй-анзмӕ минкъийдӕр кӕнунцӕ, ӕвдесӕн ин ка адтӕй, ечи адӕм. Фӕстаг рӕстӕги не знӕгтӕ, нӕ истори нин исӕййевунмӕ ка гъавуй, етӕ чъифӕ калунцӕ тугъдон цаутӕбӕл, имисунцӕ нӕ хъайтартӕбӕл, гъома данохӕн дессагӕй нечи саразтонцӕ. Фалӕ куд фӕззӕгъунцӕ, зӕнхӕ дӕр дзоргӕ кӕнуй. Ӕцӕг историон цаутӕн баййевӕн нӕййес нечи хузи. Куд ес байронхӕн сау тугъди будури фӕлладӕй сау ингӕнмӕ ка бацудӕй, нӕ ечи бӕгъатӕр ӕма нифсхаст фӕсевӕди нӕмттӕ. Тугъди будури ӕцӕг лӕги кадӕ ӕма ном бӕрзонд ка рахаста, уонӕй еу адтӕй не мзӕнхон зингхуст тугъдон Дзотти Алӕги фурт Лазӕр дӕр. Лазари туххӕй мӕн бон хъӕбӕр берӕ дзорун ӕй. Мӕ уоди куд бацудӕй Лазӕр, хеуобӕл мӕ фӕндуй зӕгъун, уодта мӕнӕй ами дӕр иронх нӕ кӕнӕн музейи. Сувӕллӕнттӕ ку рбацӕунцӕ, нӕуӕг адӕм ку рбацӕунцӕ, уӕд син уотӕ фӕдздзорун: е хумӕтӕги лӕг адтӕй. А уодкай е адӕмӕн лӕвӕрд адтӕй ӕма цидӕр куста, цидӕр ӕма цидӕр архайдта, хетӕ еугурӕй дӕр адтӕнцӕ ӕ цардиуагӕй ӕма мӕ фӕффӕндуй, цӕмӕй ма балӕдӕронцӕ ма сувӕллӕнттӕн ба ӕз сӕ цӕстӕмӕ фӕккӕсун. Ӕма еугуремӕн нӕ, фал еуетӕн ба сӕ цӕстӕ гагутӕ ка етӕ дӕр ӕрттевун райдайунцӕ. Мӕхе уой ку фӕййинун, уӕд мин устур ӕхцӕуӕндзийнадӕ фӕууй. Ӕма райгъал ӕй, райгъал ӕй лӕдӕрундзийнадӕ. Ма лӕдӕрундзийнадӕ кӕмӕ уа, уомӕн ба фесӕфӕн нӕййес. Стыр хъайтардзинад равдыста ирон адӕмӕн. Ирон адӕмӕн сӕ бӕрзонддзинад уӕлдӕр систа, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ӕндӕр адӕмты хсӕн. Мӕ цард мын дӕттын мӕ ирон адӕм, мӕ хъӕбатыр адӕм, цӕмӕй сымах цӕрат, мӕн мачи бахъыгдара. Мӕ уый кӕуылты хъуыды у, лӕг мӕлгӕ кӕны, мӕ ноджы йын ахӕм тых ма ахӕм сӕрызонд разынди, ме тугӕй ныммыхуыр кодта. Тӕккӕ сывӕллӕтты ахӕм дӕнцӕгтыл ахуыр кӕнын хъӕуы. Кусти медӕги адӕми хӕццӕ фембӕлунмӕ мӕ муггаг ку фегъосунцӕ, удта зӕгъгӕ, е ба дин ка адтӕй, ма зон, атӕ ба. Зонунцӕ адӕмӕй, зонунцӕ айдагъ хестӕртӕ нӕ, фал кӕстӕртӕ дӕр, берӕ кӕстӕртӕ зонунцӕ хъӕбӕр берӕ, ӕвӕдзи мӕнӕ бустӕги кӕстӕртӕ нӕ, фал атӕ еу инсай анзи ка боцӕй, уӕхӕнттӕ дӕр берети зонунцӕ ин е подвиг. Нӕ иронх кӕнунцӕ Дур-Дури гъӕубӕстӕ сӕ бӕгъатӕрти нӕмттӕ. Гъӕуи астӕу ес мемориалон парк. Уоми финст ӕнцӕ тугъди будури ка фесавдӕй, уони нӕмттӕ. Уӕлдай бӕрӕг даруй парки еу чиртдзӕвӕн. Е ӕй Дзотти Лазари. Гъӕуи ес Лазари номбӕл гъӕунгӕ, фиццаг скъола хӕссуй ӕ ном. Дзотти Лазарбӕл ӕз хъӕбӕр берӕ фегъустон. Хъӕбӕр лӕгдзийнадӕ бакодта тугъди дзаман. Нӕ скъола хӕссуй Дзотти Лазари ном. Уой туххӕй нӕбӕл уӕлдайдӕр ихӕс лӕууй, цӕмӕй нӕ скъола уа тӕккӕ хуздӕр, ма цӕмӕй нӕ скъолайӕй рацӕуа никки хъаурӕгиндӕр ахурдзаутӕ. Ӕхуӕдӕг дӕр си куста, тухтмӕ дӕр ӕй ардигӕй рарвистонцӕ. Хачи скъолайӕй рацудӕй хъӕбӕр берӕ устур кадгин лӕгтӕ, куд Мӕхӕмӕтти Ахурбег, Цалити Александр, Джидзойти Валерик, полковниктӕ, дохтуртӕ, ахургӕнгутӕ дӕр си фӕккуста хъӕбӕр хъаурӕгин ахургӕнгутӕ, куд Зӕнгионти Георги, Текъойти Харитъон, Хъиргъути Зинӕ, Худӕлти Ӕхсарбег, берӕ адтӕнцӕ. Ачи скъоладзаутӕ Сӕхемӕ хеуӕхӕн ихӕс есунцӕ, ма куд нӕ фӕхходуйнаг кӕнонцӕ сӕ скъола, уой туххӕн ӕма ачи скъола хӕссуй ӕригонӕй ка равардта ӕ цард, уой ном. Ма етӕ дӕр сӕрбӕрзондӕй хӕссунцӕ, цӕмӕй ӕй ма фӕхходуйнаг кӕнонцӕ. Ма дин раст ку зӕгъон, хеуӕт ӕнтӕсуй син. Хач скъолай ка рацӕуй, етӕ фӕуунцӕ уӕлдай ӕгъдаугин, уӕлдай уӕздандӕр, алли хузи дӕр, царди медӕгӕ дӕр, ӕгъдауи медӕгӕ дӕр, ахури медӕгӕ дӕр. Нур мӕнӕ мӕ къохи киунугӕ Дзотти муггаги исӕнтӕстзӕгӕ Аланбегӕ искодта эди Дзотти ӕма хауӕхӕн киунугутӕ берети къохи не фтуй. Мӕнӕй ку рахаттон еу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ, хеуӕт устур деси бацудтӕн, кутемӕй иссердта уойбӕрцӕ, кӕми нцӕ, куд ӕнцӕ. Мама еунӕг сӕхе муггаг дӕр нӕ, фалӕ ӕрвадӕ ке хӕццӕ адтӕнцӕ, хеуони дӕр ма еугурӕй дӕр иссердта, ма сӕ ниффинста, ка кӕмӕй адтӕй, ци адтӕй, цал сувӕллони ӕндӕр. Хъӕбӕр дессаг киунугӕй. Лазар райгуырдӕй мын фарасы инсӕймаг азы. Дурдуры хъӕуы Веры бинонтӕ астӕу аттынцӕ дууӕ ӕнсувӕри ӕма ӕртӕ хуӕри. Сӕ мадӕ ма сӕ фидӕ адтӕнцӕ мӕгур зӕнхкосӕг адӕм ма колхозон сӕупӕйтон фиццаг кабазон хӕццӕ адтӕнцӕ еу. Адтӕнцӕ кустбӕл хъӕбӕр карз адтӕнцӕ, уруссаг ӕвзаг требовательный адтӕнцӕ, сӕхеуон дӕр ма сӕ суолӕнттӕ дӕр. Уомӕ гӕсгӕ искодтонцӕ сӕ суолӕнтти кустахур. Ӕгъдаубӕл федар хуӕст. Ӕма Лазар ерӕстӕй суолӕнтти, куд ерӕстӕнцӕ адӕм суолӕнттӕ дӕр ерӕстӕй, тӕлфаги биццеу адтӕй, цорд алли гъуддаги сӕпп-сӕпп кодта. Сабыр сабырцон кӕмӕ уыдон дӕр сӕпп-сӕпп кодта, уыцы Уойбӕрцӕбӕл цӕрдӕг адтӕй кафгӕ рӕсугъд кодта, рӕсугъд кафта, заргӕ рӕсугъд зардта. Алкедӕр уод фӕндадтӕй. А хӕццӕ фӕсевӕд ка етӕ ӕмбурд кодтонцӕ. Мин фарасӕдӕ ӕхсай ӕстӕймаг анзи мухури рацудӕй Мӕхӕмӕтти Ахурбеги уацау «Адӕм уӕ фуртомӕ дзоруй». Автор си иссирдта ӕ гъӕуккаг Дзотти Лазари рохс ном. Тугъди размӕ Дурдури цӕргутӕ хъӕбӕр хъазуатонӕй архайдтонцӕ гъӕуи сувӕллӕнттӕн нӕуӕг скъола исаразунбӕл. Цӕмӕй скъола тагъддӕр исрӕвдзӕ уа, уой туххӕй фӕсевӕд дӕр гъӕддух фӕллодтӕнцӕ ӕма сӕхе медастӕу исаразтонцӕ сӕ кълӕсти бригадитӕ. Уонӕй сӕрӕндӕр ӕхе ка равдиста, е адтӕй Дзотти Алаги кӕстӕр бичеу Лазари бригадӕ. Мӕхӕмӕтти Хаджират адтӕй ечи рӕстӕг гъӕусовети сӕрдар. Скъола ку байгом ӕй, уӕд Лазарӕн хъӕбӕр фӕййарфитӕ кодта гъӕуи ӕхсӕнади номӕй. Балӕвар ин кодтонцӕ цалдӕр кинуги дӕр. Хъӕбӕрзӕрдӕй бачийнӕ кодта бичеу алаварбӕл. Берӕ уарзта кинугутӕ кӕсун, уарзта ирон ӕма уруссаг классикти уадзимистӕ. Къостай ӕмдзӕвгитӕ хъӕбӕр уарзта, удта уарзта Пушкини ӕмдзӕвгитӕ, Лермонтови ӕмдзӕвгитӕ. Еуотӕ адтӕй махӕн стрункӕмӕ литературӕмӕ адтӕй ездӕх. Фалӕ уӕлдай дессагдӕр ба зӕрдӕргъӕвд биччеумӕ кастӕнцӕ историон цаутӕ ӕма хабӕрттӕ. Рӕстӕг ратахтӕй. Мӕнӕ бабӕй скъолай тургъӕмӕ ӕрбамбурд ӕй берӕ адӕм. Ечи бон нӕуӕг скъолай фиццаг хатт адтӕй фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Фӕсевӕди номӕй дзурдибарӕ равардтонцӕ Дзотти Лазарӕн. Лӕхъуӕн хъӕбӕр нифсӕрмитӕй фиццагидӕр раарфӕ кодта ахургӕнгутӕн, ниййергутӕн. Уой фӕсте ба федарӕй загъта ӕ фӕндӕ историон факультетмӕ ке гъавуй бацӕун. Ахур ку фӕууа, удта гъӕуи скъоламӕ историй ахургӕнӕгӕй ке рцӕудзӕнӕй, уой. Хӕдзари ӕ ниййергутӕ Алак ӕма Олинка рафӕндараст кодтонцӕ Бичеви Дзӕуӕгигъӕумӕ ахурмӕ. Бацудӕй дӕлӕ Дигорай адтӕй, Дигора хунтӕй Киристонгъӕу. А Киристонгъӕуи адтӕй рабфак, сельхозрабфак. Рабфак хусти ка цудта бацудӕй ОСПЕД. Институты хуыдтонцӕ ӕма нӕхе городи. Историбӕл ахургӕнӕг. Куддӕр ӕ диплом ӕхердигӕй фӕцӕй, уотӕ ӕцӕгӕйдӕр Лазарь ӕрцудӕй гъӕуи скъоламӕ. Скъолай директорӕй уӕд куста Худӕлти Илас. Ӕ фурчийнӕй Лазарӕн ӕхе сахӕттӕй радех кодта. Уӕхӕн ахургӕнӕг адтӕй Лазарь, ӕма, дан, ӕ урокти биндзӕ ку ратахтайдӕ, уӕддӕр ӕй адтӕй фегъосӕн. Уотӕ лӕмбунӕг имӕ игъосиуонцӕ ӕ скъоладзаутӕ. Ечанште фӕскомцӕдесон Центрон комитет радзурдта фӕсевӕдмӕ, цӕмӕй фӕккӕсонцӕ Советон Цӕдеси Цӕгаттаг ӕма Искӕсуйнаг районти ӕрдзон гъӕздугдзийнӕдтӕ амал кӕнунмӕ. Лазарь ӕ хестӕр ӕнсувӕр Муртазмӕ ӕфсадмӕ ниффинста, цӕмӕй е сӕ ниййергутӕн зӕгъа ӕма идард балчи республикӕ Комимӕ рауадзонцӕ. Гъуддаг фӕррӕстмӕй ӕма Лазарь балодтӕй Печори. Дзотти-фурти исӕвардтонцӕ гъӕдӕрмӕг амал кӕнуни бригади сӕргълӕууӕгӕй, изӕрӕй ба ма куста поселокки скъолай историй ахургӕнӕгӕй. 1945 анз. Усть-Илимски зилди ӕфсӕддон комиссариати къӕсӕрбӕл бахизтӕй хуӕрзконд лӕхъуӕн. Ӕхе баамудта ӕма курдта, цӕмӕй ӕй рарветонцӕ фронтмӕ. Фал комиссариати косгутӕ Лазари равзурстонцӕ Лепельски ӕфсӕддон фестӕг скъоламӕ. Скъолай командиртӕй еу адтӕй болкъон Семен Березин. Е ӕ цӕстӕ ӕрӕвардта уайтагъддӕр федар ӕма фӕразон ахурдзау Дзотти Лазарьбӕл. Хӕццӕ ка ахур кодта, ибӕл ниффинста ӕма уотӕ зӕгъуй: Ауӕхӕн, зӕгъгӕ, цӕрдӕг ӕма, зӕгъгӕ, ай алли фӕззелӕн дӕр, зӕгъгӕ, ӕндӕр хузи адтӕй. Уойбӕрцӕбӕл, зӕгъгӕ, ма нӕ еугурӕй дӕр, зӕгъгӕ, хецӕн кодтан, ай, зӕгъгӕ, ӕндӕр цидӕр ӕй. Фӕцӕй ахур равардтонцӕ лейтенанти звание, ма удта квази березмӕ, удта ӕвӕрдта командир взводи скодта, командир стрелкового взвода. Березинӕн Лазарь адтӕй ӕ федардӕр ӕнцӕнттӕй еу. Ӕрвистайӕй зиндӕр ихӕслӕвӕрдтӕ ӕнхӕст кӕнунмӕ, уомӕн ӕма ибӕл ӕ зӕрдӕ дардта алли гъуддаги дӕр. 1942 анзи цӕрдитӕмӕни Воронежи фронти исӕвзурдӕй хъӕбӕр тӕссаг ӕма зин уавӕр. Знаг балӕгӕрста горӕтмӕ ӕма ин ӕ фулдӕр хай байахӕста. Сурхӕфсӕддонтӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕбал адтӕй ӕма фӕстӕмӕ цӕун райдӕдтонцӕ. Цӕугӕдон Устур Донец. Уотӕ хундтӕй ӕ фарсмӕ ечи гъӕу дӕр. Полки командир Березин ӕма полки комиссар Яблоков изӕрӕй фӕдздзурдтонцӕ взводти командиртӕмӕ. Балӕдӕрун син кодтонцӕ, гъуддаг цубур рӕстӕгмӕ бӕрзӕндӕ Устур Донец ке гъӕуй баахӕссун. Е нӕ ӕфсӕддонти къохти ку бафтуйа, уӕд се уодзӕнцӕ нӕ сӕйраг ӕфсӕддон хайӕдтӕ. Уой туххӕй ба бал гъӕумӕ гъӕуй барветун ӕсгаргутӕ. Барвӕндонӕй уи ке фӕндуй? Лазарь ӕнӕкъулумпийӕй загъта: «Ӕз мӕ ӕфсӕддонти хӕццӕ цӕттӕ дӕн, зӕгъгӕ». Лазари взводи ма адтӕй ӕхе хузӕн бӕгъатӕр тугъдонтӕ Никита Каравайло, Николай Капитонов, Михаил Щеглов ӕма ӕндӕртӕ. Ечи ӕхсӕвӕ Лазарь е ӕфсӕддонти хӕццӕ тӕссаг уавӕрти гъӕуи немуци штаб фехалдтонцӕ, рахастонцӕ си берӕ гӕгъӕдитӕ ӕма уони хӕццӕ ба ма ӕвзаг дӕр. Уавӕр бонӕй-бонмӕ нӕ, фалӕ сахаттӕй-сахатмӕ уӕззаудӕр кодта. Лазарь хуӕстӕй сӕдӕймаг ӕхсӕг дивизий 454-ӕймаг ӕхсӕг полки. Дивизий раззагдӕр хӕйттӕ бахизтӕнцӕ цӕугӕдон Воронежи сӕрти гъӕу Шиловамӕ хӕстӕг ӕма архайдтонцӕ идарддӕр немучи къохи ци бӕрзӕндӕ адтӕй, уой байсунбӕл. Цалдӕр бӕрзӕнди сӕ къохи бафтудӕй, нур ба байсун гъудӕй Воронежмӕ хӕстӕг гъӕу Чижовка. Воронежскай цыппар хатти раздӕр къух-къухӕй ӕй Воронежы дони билӕбӕл еци Чижовкӕй. Ма куд адтӕй, рахиз фарси немуц райстонцӕ город, галиу фарс ба нӕхеуонтӕ адтӕнцӕ еци. Ма ата дони сӕрти ӕхстонцӕ, дзармадзантӕ дӕр ма змӕнстонцӕ, ма ӕнӕрайсун адтӕй еци плацдармӕ. Финддӕсӕймаг августи 1942 анзи Лазарь ӕд взвод Тарӕхсӕви бахизтӕнцӕ цӕугӕдонӕн ӕ рахес фарсмӕ. Сапертӕ тагъд-тагъдӕй ракӕдзос кодтонцӕ ӕфсӕддонтӕн сӕ над, автоматчиктӕ ба губуни цъарӕбӕл райдӕдтонцӕ бурун ечи надбӕл ӕма ӕнӕнгъӕлти сӕхе ӕзнаги федӕртти фиццаг рӕнгъӕбӕл ниццавтонцӕ. Уой фӕсте ба дуккаг рӕнгъӕбӕл дӕр. Байдӕдта есун фӕстӕмӕ ӕхе знаг. Фалӕ минкъий фӕстӕдӕр райгъустӕй гитлеронти минометтӕ ӕма сармадзанти гӕбар-губур. Нуртӕккӕ ниццӕхдзӕнӕнцӕ нӕ ӕфсӕддонти, зӕгъгӕ, немуц уотӕ ба бӕрзӕнди иннердигӕй сурхӕфсӕддонти устур дивизи ӕзнаги федӕрттӕбӕл сӕ зинг никкалдтонцӕ. Лазарев взвод дӕр райдӕдта бурсун бӕрзӕндӕмӕ. Уӕд ӕваст бӕрзӕнди еу фарсӕй искуста немуцаг пулемет ӕма взводи сурхӕфсӕддонти исӕзмӕлун дӕр нӕбал бауагъта. Лазарь цалдӕр гранати арони ратъунста, уотемӕй фӕррастӕй немуцаг дотти ӕрдӕмӕ. Ӕфсӕддонтӕн ба ма загъта, цӕмӕй бурсонцӕ бӕрзӕндӕмӕ. Фехста граната. Уой фӕсте дуккаг. Пулемет фӕссабур ӕй. Лазарь фестадӕй ӕма куд бурста хӕстӕгдӕр дотмӕ, уотӕ бабӕй нӕуӕгӕй райгъустӕй е ӕнӕхайр пулемети къӕр-къӕр. Фӕццӕф ӕй. Йӕ цӕститӕ ибӕл ратарӕнцӕ. Фал ӕхемӕ ку рцудӕй, уӕд уинуй, куд нӕ уадзуй немуцаг пулемет нӕ салдӕтти бӕрзӕндӕмӕ хезун. Чуавӕрдӕр ӕнахур ристин ӕ бауӕр искарста. Исуадӕй бабӕй ибӕл знаги нӕмуг, ток ӕма хедӕй цӕститӕ ӕхгӕнунцӕ. Фӕцӕнцӕ ӕй автомати фӕттӕ дӕр. Балӕдӕрдтӕй Дзоти-фурт, йӕ адзали сахат ке рхъӕртуй, уой. Иссердта ӕ цори бӕласи листӕг къалеу ӕма ӕ тогӕй ниффинста гӕгъӕдий скъуддзагбӕл уруссагау. Моему народу, в своей службе советскому народу дерусь до последней капли крови за честь, за свободу, за независимость советской земли. Я верен своей воинской присяге, которую принял перед лицом великого моего народа. Считаю себя до последней минуты своей жизни верным сыном народа. Вперед! За Родину! За Сталина! Лейтенант Дзотов. Лазарь райдӕдта бурун афазӕбӕл гитлерон дотердӕмӕ. А фӕсте ӕ тогӕйдзаг фӕтзиндтӕй. Мӕнӕ бахӕстӕг ӕй дотмӕ. Анивӕн ӕ рази рауидта еу граната ӕма ӕй фелваста. Ӕ фӕстаг хъауритӕй ма ислӕудтӕй, багӕлста граната дотмӕ. Ӕрхаудтӕй ибӕл. Ечи бон сурхӕфсӕддонтӕ байахӕстонцӕ бӕрзӕндӕ. Бӕргӕ ма уадӕнцӕ сӕ командирмӕ, фал ӕй нӕбал баййафтонцӕ. Уоми ци дзурдтӕй, уони ӕй алли дзурд дӕр мӕнӕ бауӕри хезуй. Уӕхӕн лӕгтӕ райгурунцӕ, цӕмӕй сӕ фӕсте ести байзайа. Уобӕл сагъӕс кодта. Аци финст мӕ фӕсте еске баргъӕудзӕй, зӕгъгӕ. Комсомольский правда ба ӕгас армитӕ кӕмидӕр адтӕй. Хеуоми политруктӕ аргъаугӕ кодтонцӕ салдӕттӕ. Мӕнӕ хеуӕхӕн лӕг адтӕй. Историйы баззад дӕ номау, Дӕ фӕскомцӕдисон билет. Куыд нӕ зара уыл хӕстонау Йӕ зӕрдӕйы зарӕг поэт. Мӕ цӕстытыл уайыс дур-дуры, Мӕ бӕстаг, ирон лӕджы фырт. Нӕ уагътай ызнагӕй дур-дурыл, Домбайау уыд размӕ дӕ бырст. Дӕ зӕрдӕйы кусынмӕ хъуыста Дӕ фӕскомцӕдисон билет. Дӕу разӕнгард кодта ысгуыхтмӕ Йӕ цъӕх цъарыл Ленины фенд. Ӕмӕ ныр куы лӕууы мӕ разы, Мӕ бон дзы нӕу сисын мӕ цӕст. Ӕлгъыст нӕмыг иннӕрдӕм ахызт, Цы зӕгъон, ӕгъатыр у хӕст. Фӕтых дӕ ды, Дзотты фырт Дзотыл, Нӕ хӕстонтӕн акодтай фӕд. Ныххаудта ӕхсгӕ пулеметыл, Йӕ хъуыры фӕбадти йӕ фӕнд. Ды бирӕ ӕвзонг удты бӕсты Ӕрхастай нывондӕн дӕ сӕр. Ӕрвнӕрӕгау атахти фӕсте, Дӕ кады ном зарды хуызӕн. Лӕвӕрд дын куы уыдаид ӕрдзӕй Дыууӕ цӕрӕнбоны, уӕд та, Уӕддӕр сӕ, ӕз зонын, уырны мӕ, Ды радтаис мах сӕрвӕлтау. Алли анз дӕр Лазари номбӕл ӕрцӕуй конд аллихузи мадзӕлттӕ. Ма си фӕййархайунцӕ куд сувӕллӕнттӕ, уотӕ ахургӕнгутӕ дӕр. Как бы представляют спектакль. Ӕмдзӕвгитӕ дӕр радзорунцӕ. Такое мероприятие бывает, что равнодушный никто не остается. Ардигӕй ка рандӕй, гъӕуӕй ка рандӕй тугъдмӕ, ма ка нӕбал иссудӕй, уонӕн ба ес стенд скъолай. Сӕ царди уадӕ, сӕ сӕ хъисмӕт уони гъуама сувӕллӕнттӕ зононцӕ, ма хестӕрӕй кӕстӕрмӕ гъуама дӕттӕн. Мах нӕ гасдӕр зонӕн, кенӕ скъолай ном хӕссуй Дзотти Лазарь. Ма ке бонӕй е архайуй, ка спортӕй, ка ахурӕй, ма фиццӕгтӕ куд уӕн. Алли анз дӕр фӕццӕттӕ кӕнӕн Уӕлахези бонмӕ сценкитӕ, ӕмдзӕвгитӕ, радзурдтӕ. Ма мах ма сӕ фӕццӕттӕ кӕнӕн Дзотти Лазӕри номмӕ. Нуртӕккӕ тугъди будури ка адтӕнцӕ, ечи биччеутӕй беретӕ фӕцӕнцӕ мах скъола. Ма мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, уонӕй беретӕ райстонцӕ Дзотти Лазӕри дӕнцӕнон сӕ хӕдзӕрттӕмӕ куд ӕрбацӕунцӕ ӕнӕнезӕй, ӕнӕфидбилизӕй удта ма ӕнӕцӕфтӕй. Муртази ӕнсувӕр мах хъӕбӕр хуарз цардан уой хӕццӕ. Офицер адтӕй, ма ку цудӕй, уӕд ӕй Алагири ниввардтонцӕ военкомӕй. Колхози дӕр куста, сельсовет, ну, бӕрнон косӕг адтӕй. Уӕдта ӕй алли дзурди дӕр, ӕй алли гъудий дӕр е нсувӕр. Е нсувӕр бухгалтеристӕй. Ма римӕхсгӕ дӕр ӕй нӕ кодта. Райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау равардта ӕ цард Дзотти Алӕги кӕстӕр фурт Лазарь. Бӕгъатӕр лӕхъуӕн нигӕд ӕрцудӕй ӕнсувӕрон ингӕни Воронежи. 1975 анзи Воронежӕй фарӕстӕймаг маймӕ Дзотти бийнонтӕ райстонцӕ хунди гӕгъӕди. Лазарӕн ӕ хестӕр ӕнсувӕр Муртаз е хуӕртӕ ӕма ӕ муггаги лӕгти хӕццӕ ниццудӕй уордӕмӕ. Уомӕн адтӕй бронировангонд фӕйнӕ квартирӕ, лӕгтӕн хецӕнӕй силгоймӕгтӕн мӕнӕ хабар бачили кодтонцӕ, хабар байуазӕ кодтонцӕ. Киногӕ, устур киногӕ сорх бархӕтти цъарӕ содзӕринтӕн уатӕй ба финст. Вечная память героям, павших за город Воронеж. Марахатун с вами Лазарь Александр Зотов геройски погиб на Чижовском плацдарме. Воронеже адӕм кӕй, етӕй сӕхе эдибал хонунцӕ, а мах лӕг адтӕй, зӕгъгӕ. Махмӕ подвиг дӕр скодта, махмӕ тухта, мах лӕгӕй, зӕгъгӕ. Уӕдта ин музей искодтонцӕ ӕ номбӕл. Тухтмӕ ку цудӕй, уой ба кинониви хузӕн исаразтонцӕ. Ма куд бацудӕй, ма куд фехста, ма куд финста, уой ма, ма хъӕбӕр, хъӕбӕр дессаг. Ахур орден от земли Воронежского духовный. От благодарных, майны финстонцы, от благодарных жителей города Воронеж Лазарю Зотову. Оно Тунцгаунга. Бывшая улица Староминская, Староминская переименовалась в улица имени Лазаря Зотова. Вот та Анамболскую 40-ю школу пионерская организация назвали его именем. Лазарь Федор Мамады Кемевордан, Зомарте, уордиги Шкетрайстан, май фалластан Воронежма, май манахашрал Азавгарон Шикет, Ансурон Ингамбол, братская могила номер 1, Хеоне Асова Лазар Хеотимой. Устур ӕма кадгин бон адтӕй Воронежи Чижоваг плацдарми дууӕ анзей размӕ Дзотти Лазарӕн чиртдзӕвӕн ку байгом кодтонцӕ, уӕд. Горӕти хецау Вячеслав Эльбрусович Мидзиховмӕ бӕсти рарвиста. Ӕз официальная сторона рандӕдӕн удта иннердигӕй ба куд муггагӕй рота. Рандӕйан цудан хъӕбӕр гъдӕуттӕ искодтонцӕ, хъӕбӕр рӕсугъд бунӕттӕмӕ нӕ фӕлластонцӕ. Фиццаг бон ку адтан, уӕд нин Воронеж полностью кӕмидӕр цидӕриддӕр ес, мӕнӕ тугъди хабӕртти фӕсте ке райгон кодтонцӕ бунӕттӕ, памятниктӕн дӕр цидӕриддӕр ес, уоми братские могилитӕн дӕр уордӕмӕ мӕн алкӕмӕ дӕр фӕлластонцӕ. Уыцы Чижовский плацдарм вообще дынджыр мемориальный мадзал у. Тынг рӕсугъд конд у мӕ тынг стыр у. Тынг хорз сӕвӕрдтой, тынг рӕсугъд рауади. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, стӕй мыггагӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стӕй мыггаг дӕр сӕхи хорз тынг равдыстой. Арсен дӕр, Дзотты Арсен, стӕй Алан дӕр. Мӕ иу прецедент уай. Мӕ иунӕг лазерӕн бауагътой ацы бюст аразын. Хсӕнады куыст куы райдыдтон, уӕд куыддӕр афхӕм рауади мӕ Воронежмӕ мӕ хъуыддаг уыди, мӕ уырдӕм цыдтӕн хъуыддагы фӕдыл. Мӕ уым ис диаспора. Мӕ диаспорайы хицау у Уырызмӕг, Бестауты Зӕби. Мӕм нацийы тыххӕй радзырдта, мӕ дам ахӕм лӕг и, ахӕм лазырдзодтӕ чи у, ам дам ахӕм хъайтардзинад скодта. Игуыцыл мӕм куы фӕзындысты ацы хцайы фӕрӕзтӕ, уӕд ӕм фӕдзырдтон мӕн. Зӕгъын, ахӕм хъуыды мӕм и, зӕгъын, уыцы бюст дӕр сӕвӕрын хъӕуы, стӕй ирон адӕмӕн лӕмбынӕг равдисын хъӕуы. Лазыр чи уыди мӕ Иристон адӕмӕн цы хорздзинад скодта, уым дӕр райдыдтой архайын. Уым ис ахӕм чызг уыди, Плиты Маринӕ, зӕгъгӕ, вице-премьер по юридическому отделу. Йӕхимӕ райста хъуыддӕгтӕ иуылдӕр. Ам дӕ тӕхгӕ писмотӕ, приглашение, диссаджы адӕймаг уыди. Афтӕ ӕнцондӕр, ӕцӕгӕн сын нӕ рауади. Уым сӕм топономический комисси дӕр уыди. 20 адӕймаг уыди, по-моему, уыцы комиссийы уӕнгтӕ. Мӕ дзы, ӕцӕгӕн, иу ӕхсӕзӕй авдӕй нӕ сӕ фӕндыди, фӕлӕ иннӕты бафӕндыди. Афтӕ дӕр уыди. Нӕмӕнгӕй, уӕдӕ уым Ирын куы ныццыдыстӕм, уыдонӕн дӕр бынтон сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы хъуыддаг. Ома, кӕцымӕ ӕрцыдысты, айас дуне адӕм ӕрцыдысты, ссӕдзӕй фылдӕр уыдыстӕм, уымӕ уыдысты Ставрополы диаспорайы, Воронеж, это Волгоградский диаспора, Краснодары диаспора, Чъребайы дӕр уыди, мӕнӕ музейы директор дӕр уыди, мӕнӕ Цхинвалӕй Мераб Засеты, зӕгъгӕ. Хабар берӕ адӕм сӕрӕмбурдӕй айдагъ диаспоритӕ нӕ, фал уоми ка цӕруй уруссӕгтӕ, уоми кайзону ин я. Цӕхӕн подвиг скодта, хъӕбӕр берӕ адӕм рамбурдӕй, ма се къахневӕрӕн дӕр нӕ адтӕй бӕрцӕ адӕм садтӕй. Микрофонӕн нӕ дзурдтонцӕ ма хъӕбӕр игъустӕй, куд ӕй кодтонцӕ, куд ӕй дзурдтонцӕ, ка адтӕй, чи адтӕй, цӕхӕн подвиг скодта, уой. Негас дӕр ӕнсувӕртӕ дзоттӕй кадӕриддӕр адтӕй, хъӕбӕр нӕ сӕр хъӕбӕр уӕлиау дардтан, уой туххӕй ма хъӕбӕр четкин хабар. Историй уӕхӕн дуккаг не уӕхӕн ка скодта, уотӕ тогӕй ниффинсӕ уӕхӕн дуккаг неке фегъустон. Ӕцӕг бӕгъатӕрдзийнадӕ бавдиста Фидибӕсти устур тугъди не мзӕнхон лейтенант Дзотти Лазарь. Фал ин устур гъулӕггагӕн Советон Цӕдеси бӕгъатӕри ном ба лӕвӕрд не рцудӕй. Одно то, что он отказался, будучи тяжело раненым, смертельно раненым, и не покинул поле боя, удостоен звания Героя Советского Союза. Махӕн герой, махӕн, махӕн кадр хаста нӕ, нӕ Дигорӕн дӕр, нӕ Иристонӕн дӕр. Ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр кадр хаста. Ма уӕхӕни нихмӕ ка рацӕуа, е ба фӕндараст нӕ фӕууодзӕнӕй. Нӕ фидтӕлтӕй абони уӕнгӕ дӕр нӕ адӕнмӕ байзадӕй уӕхӕн ӕгъдау, ӕма естур лӕгдзийнади фӕрчи ӕ райгурӕн бӕстӕн кадӕ ма ном ка искӕнуй, ӕ фарнӕбӕл ин фарнӕ ка бафтауй, уой ном байвӕрунцӕ зари рӕнгъити. Ӕрседой карз тохмӕ нӕ бӕстӕ, Абалат фырттӕ мӕ мадау. Ой, хай, лӕги сӕр бахудӕй уой рацотӕ, Азнаги соджета Женгай Гермайнаг нӕхаута кусодзай Сабитай артмӕ калой Ой, ой, сау берӕгъ уӕззау цӕф ку есай, уӕд нӕ бӕстӕ йӕ нихмӕ ку лӕууй. Дор-доре сӕруат фезмӕлдӕй, Тӕргъӕдӕмӕ сифтӕр ӕваст. Ой, хой, Дзотти фурт ӕртастӕй амадӕй, Ӕзнагӕй ку есуй ӕмастой. Лазар уадӕмбаще бодорте, Ӕзнӕгтӕ бурай нӕ кодта. Ой, хой, уӕлахез ӕдӕрсгӕй ӕ къохте, Ӕфсадӕн сӕ разӕй ку хаста. Иристони хъӕболӕ уӕд Лазар нӕ зудта йӕ хуссӕг фӕллад. Ой, ой, ӕзнаги кӕцӕфтӕ йӕ карздӕр, Ӕзнагӕй нӕ иста.